Ve kĩndũ ngwenda. Nĩkwenda ũkai. Ũka. Ve kĩndũ ngwenda tavya mwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Mbesa nĩ nzeo. Ai mũno. Kalembeta kati ka mbesa. Ĩĩ, nĩ ka mbesa. Nũndũ mũndũ wĩna mbesa akaya kasama na tũsukuma na kakima. Ĩĩ. Syĩndũ isu syavika mwĩ, kana syavika evu, ĩĩ, nĩsyambaa ĩka meeting. Ĩĩ. Oh, nĩsyambaa ũkomana. Ĩĩ, ĩka meeting. Sukuma na nyama na kakima. Na kakima makakomana. Ĩĩ. Sukuma akewa ati, wewe ũnengane vitamins. Ĩĩ. Yes. Kũla kwĩ mwĩ. Ĩĩ. Sukuma akalika area yake. Akalika kw'okonĩ. Sukuma akalika vitamin. Akekala kw'okonĩ. Ĩĩ. Nyama akewa ũnengane ku mwĩ mũlũmu. Oh, wa proteins. Ĩĩ, wa proteins. Yes. Ĩkala kw'okonĩ. Lika area yaku. Ngima akewa naku nenga mũseo nguvu. Ma starch. Kũkũna syĩndũ nesa. Ĩĩ. Yes. Akalika laini wake. Kw'okonĩ. Lakini mũndũ ũte mbesa. Ĩĩ. Malika nthĩ na kĩla mũndũ aikwatya ũndũ wake. Kĩla mũndũ aienda. Ve shabiki wa mbĩa ĩ. Ve shabiki wa mbĩa ĩ. Ĩĩ. Grace Ndanu Kĩmanthi kuma kũya Mwingĩ ambĩa ĩ. Ĩĩ. Mũndũ wĩ mbesa, ĩĩ, ona avika kyathĩnĩ, ĩĩ, saa sya ũya, ĩĩ, nũkũlaw'a ĩ, ũya, wĩnyw'a soda wĩva? Saa wĩsĩ kwĩthaa syathĩnĩ soda kyaũ, nũkũlaw'a wĩnyw'a soda wĩva? Lakini yu mũndũ ũte kĩndũ. Ona ndwathi vaasa. Kĩleti kĩsĩlaw'a wĩ ĩtheo wa Yose wa Stone, ũsu ĩtheo wa Vanda, kũtũ, kũtũ. Ndũthike kasilimu. Ĩĩ. Mũndũ wĩ mbesa nũsavĩawa. Ĩ syathĩnĩ. Syathĩnĩ. Na vangaa laini. Nĩwetawe lĩu. Sya ata stopper. Ĩĩ. Wĩna coach. Mũkamba asya ati, mũndũ ũte kĩndũ. Yeah. Mũndũ ũte kĩndũ athĩnzaa mbũi kwa mbaa naume. Mũkamba asya ũu. Ĩĩ, ũkathi ũkethĩa nĩwakwata ũtũmangwa. Kwa mbaa naume ĩ vala yu. Yu kũla, yu kũla, kũla inya kũsyaĩtwe. Yes. Ũthĩnzaa mbũi. No kweli, serious. Kangi nĩ weta. Kangi nĩ weta kĩla ĩvinda, na nĩ ngwenda ũkatũngĩlĩla. Mũndũ wĩ mbesa ndeyĩkaa introduction. Ekawa nĩ mbesa. Ĩka nĩ mbesa. Ũkew'a ĩ, kana nĩwĩsĩ wĩ mbesa wĩtha wĩthũkũma makambuni manene kana biashara syaku. Ũkew'a, ũũ nĩ ũla Kaslim nĩkwĩa ũthũkũma Athiani FM. Ĩĩ. Na asyanĩw'e no. Ũũ nĩwe Moina. Asyanĩw'e. Asyanĩw'e no. Asyanĩw'e no. Ũũ wende title. Ũũ wende title. Asyanĩw'e no. Kasilimu nĩwawetwa. Ĩĩ. Nũndũ wĩna ĩsyĩtwa wĩna title. Wĩna mbesa. Ũũ nĩwe nĩkwĩa. Nĩ ndo themba me vaini. Ũũ nĩwe nĩ. Stop, wĩna sano. Ĩvinda yĩmwe naendie na kũu ngalĩko sya Yatta. Ĩĩ. Na nathi kwa mũthembi. Mũthembi wotavanasya. Ĩĩ. Na achallenge aume. Pe mũna watwete kyathi ũla twatwaĩte. Ĩĩ. Na yu achallenge ithi ya vina. Ĩĩ. Asya ati, na yu mũtumia. Na ume mbĩthukĩĩsye nesa. Ĩĩ. Yaani, ũmũnthĩ ũsu ũketha wĩna syana ũkasya ka mbee, ka kelĩ, Ĩĩ. ka katatũ, ka kana. Na mwaka ũkĩtha ooka, akũlasya, "Ũsu nĩũkie?" Ũsu. Ĩkĩa vitii. Ũsu nĩũkie. Ũsu nĩũkie. Yes. Waile kwĩtha na title ũkethĩa at least. Ũsu nĩũkie, yu nĩ ĩthe yaku yu, ũkũlwa. Yu nĩ Jarvis, yu mũka nĩwooka. Yes. Ethĩa syana. Ethĩa syana. Yu vandũ va kũkũlya, ĩthe nganya nĩũkie. Ĩthe nganya nĩũkie, kana ĩthe wenyu nĩũkie. Aikũlye syana, ũsu nĩũkie. Mana ve na thĩna, bado nesa ĩkĩa vitii. By the way, ve thĩna mũnene. Yu nesa ĩkĩa title. Wĩna ĩsyĩtwa. Ĩĩ, ũkĩthĩa kana ka mbee, ka kelĩ, ka katatũ, ũkwĩthĩa ndwaĩsa. Ĩĩ, ndwaĩsa. Ndwaĩsa ĩvanĩw'a aka mũtavĩte syana syĩkĩte. Kote thaite. We nĩũkie. Ĩthukĩĩsye. Kasilimu na kĩmũyũ. Kote thaite syaku. Ũsu nĩũkie. Ũkĩtĩte kũsyaĩwa nĩ kĩateka. Pia yu, yu otwovua ũmene. By the way, nĩ kĩndũ kĩseo mũno aũme kwĩkĩa. Nũĩsĩ aũme, aũme ĩthukĩĩsye nesa. Aũme yu. Mwĩkĩe vitii. Yes. Akwa aũme nĩmo methĩaa syongo sya mũsyĩ. Aũme isi na responsibility. Na ma responsibility monthe ma mũsyĩ methĩaa ma mũndũ ũme. Na yu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno stano. Yes. Ũkwĩthĩa we wĩ mũndũ ũme, na ndwona kĩveti kyaku. Na yu kwa ngelekany'o kwĩ ona kyathĩ o kya mũsyĩ. Kwĩsĩ kwĩna kyathĩ kya mũsyĩ, iveti sya mũsyĩ ĩsiendaa ĩ, o kũtetheesya o mawĩa, ũkĩthĩa yu, ti o vu no tũthokya aeni, nĩ twĩkwĩkaa. Etha ve ona tũshughuli tũkũnwa vu twĩkũnwa nĩ iveti sya mũsyĩ. Yes. Yaani stano aĩ kĩveti kyaku kyavika vu kĩinewa duty ya kwatũanga ngũ. Imagine. No, ndingwa title. Ai ndungata we, mũkau nĩwe ndungata, aitũma akatwange ngũ. We. Na yu kĩveti kya Jarvis, nũndũ athũkũmaa Athiani FM, kĩinengwa kaliko ka ũfry ĩtema. Ĩĩ. Ndwĩthikĩĩsye? Yu nĩngwambũthi ũtee kidogo. Pe madam ũngĩ ũnambia ati ananchallenge mũno. Angũlya, "I pay all the bills. Yes. Do I need an husband?" Mũndũ mũka akũkũlya ũu. Yes. Onela nthũku. Eka tũthi kĩwanza. Onela yaĩ ya kĩwanza cheta. Yes. Asanteni sana. Yui. Kĩwanza cheta ndiye. Yui. Kĩwanza kĩnĩ. Kĩwanza kĩnĩ chololwa kwa aume. Kwa mina. Ala mate hizi. Watu watie bidii bana. Watie bidii. Acheni mchezo. Chelsea mwenani wayo. Yeah, at least monanisye kana nĩmatona kwĩka ngoneza me under Bruno. Ũla coach mo, ũla ũkĩtĩte kũkwatia lakini. Yes. Nũndũ ona wetha nĩ mũsyaĩĩsya mũvĩla ũsu. Yu pate kũla kwendeesya. Mũvĩla ũsu wĩ wa Chelsea. Na tũtaũthi personal. Ĩ, na tũtaũthi, vala Jarvis wendete. Nwĩsĩ, nye ndienda ũthi personal. No, sisi, no, no, wendete. Nwĩsĩ fact, nye nĩendete ũneena ũguo. Yes, yes. Kwa ngelekany'o ta mwĩthukĩĩsye wa Athiani Wanzani. Ũndũ ũtwĩthukĩĩsye yo, nye nĩmeie ngemu ĩno, Chelsea na Liverpool, the best results Chelsea matonya ũkwata nĩ draw. Ĩĩ. Na namea mailĩle draw. Yes. Ũla wailĩle nũkwatie mbesa. Nũkwatie kĩndũ. Iyo, kĩlavu kya Chelsea, nĩnonie nĩmambĩĩe ũsyoka ĩla Chelsea. Ĩla Chelsea yĩsĩkĩe, yu ĩla Chelsea. Na kwambĩlĩlya nĩnakwĩie wĩ coach, wambĩĩa na your star players. Yes. Nĩwonie Kante yo yambĩlĩlya mũthenya wa iyo. Kovacic nĩwonie yambĩlĩlya mũthenya wa iyo. Yes. Na kĩna Ben Chilwell nĩwonie yambĩlĩlya. Kĩna Koulibaly, aithaũka kũvalũma katĩkatĩ aithaũka. Na athaũki nginya Reece James. Na nthĩnĩ wa mechi isu kĩvĩndĩnĩ kya mbee, ona ũmũnthĩ ũsu, VAR yakwa ngaĩle ũsisya, nasa kana Chelsea yoyonge masindie 1-0. Nĩkĩ pe mbao ya Reece James, isu yĩ mbao. Pio. Na syĩndũ iu iw'aa yĩtwa, nĩsĩ, striker amĩtaa AR, VAR. Ĩĩ. VAR yu, VAR ũsu, referee wa VAR, nĩwonie ombĩa Chelsea mũthenya wa iyo. Lilikana kana ũla ekwĩwa e offside, ti wavingie. Reece James avingie e kwasa piũ. Na yu pe Enzo Fernandez. Yeah. Ni offside. Offside, yeah. Offside nĩ ya ũla wavinga. Ndinaweza kuelewa offside hizi ya. Yao. Yes. Yeah. We nĩ mombeiwe. Ndola kwa sema mombeiwe. Na nthĩnĩ wa mechi ĩno ya Liverpool na Chelsea, ala ngũsikasya mũno nĩ Liverpool. Yeah. In fact, ndonya kwasya kana Klopp nĩ one of the best coaches in the world. Nĩkĩ? Nũthaũkie nĩ etha ithaũka na timu itatũ ila nĩ nthĩnĩ wa ligi ya EPL. Nũnathaũkie na anake ma City, mamũkũna. Nĩwathaũka na Chelsea, mauma draw. Na mechi ya weekend wa chuma makathaũka timu Arsenal. Na Arsenal maema ũsisya, makasinwa nĩ Liverpool. Nĩkĩ? Wasya nthĩnĩ wa mechi ĩyo na Man City makũniwe 4-1. Wĩoo maumie draw ya 0-0. Kwonany'a kana nĩwendie aseũvany'a kĩkosi kyake. Yes. Na weekend maikomana na Arsenal. Nĩvatonyeka makavinga Arsenal. Yeah. Nĩkana kana Arsenal, kĩla Man City meteelete, Guardiola eteelete Arsenal ĩtinwa vanini oou, asonge hata mbele. Lilikana kana no strikes ilĩ sya Liverpool ila syĩ on target. Ya Gomez, ya Fabinho. Yeah, in fact, nthĩnĩ wa mũvĩla wa Gomez, yeah, nĩnonie Kepa Arrizabalaga, goalkeeper wa kĩlavu kya Chelsea, nĩwĩimprovĩte piũ nthĩnĩ wa ũkwati wa game. Yes. Nũndũ akosie vaya, kaendete olika. Na nthĩnĩ wa mechi ĩngĩ, yeah, nga Chelsea, sithovanga Chelsea nĩ eti ũtinao. Brighton and Hove Albion, yes, nĩmakonifamie kana nĩmekwĩtha maithaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma Euro nthĩnĩ wa mũsimũnĩ ũla ũkĩte. Kĩtumi nĩkĩ nĩmasindie timu wa FC Bournemouth ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Lilikana kana Brighton and Hove Albion, kĩlavu kĩĩ nĩkyaumĩte coach Potter, ũla ũnaĩ kĩlavunĩ kĩĩ kya Chelsea manamũvutie. Na Brighton and Hove Albion nĩ katĩkatĩ wa imwe katĩ wa timu sya ligi ya EPL ila siimprovĩte vyũ. Nũndũ ũkailũsya nthĩnĩ wa ikĩũngamo, me nthĩnĩ wa top 10. Yep. Chelsea me namba 11. Suma, okay. Brighton ni sawa. Brighton me number 6 katika kiungamo. Yes. Lakini masindie katimu ke number 18. Yeah. Wow. Lilikana kana kũsinda nĩ namba 18. Ndũkĩse. Ũkw'a kĩla katimu ke katika relegation. Kĩla mati Brighton ĩthĩatĩĩe ĩlike nthĩnĩ wa UEFA Europa League. Kwoou kũsinda nthĩnĩ wa mechi ĩno nĩ very important. Wasya nthĩnĩ wa mechi ya weekend, Chelsea manakũniwe timu Aston Villa. Wasya nthĩnĩ wa kĩng'omo kya ligi ya EPL, anake ma Aston Villa me vaa ya nthĩ. Wĩsĩ ya Chelsea. Kwoou ndwĩsa kwasya atĩ timu ũnasindie nĩ kwĩthĩa ĩ nini nini. Hapana, nĩmanakũniwe. Na Aston Villa ĩyo nĩmasindie o ĩngĩ. Nĩmasindie ĩngĩ. Wonany'o wa kana Aston Villa nĩmo timu, in fact, me namba mũonza nthĩnĩ wa kĩwango kya ligi ya EPL. Kwoou Aston Villa ndwĩsome kombe oyu na Chelsea. Chelsea yĩ nthĩ pi. Yĩ nthĩ. Kwĩ Aston Villa. Ũmũnthĩ Man U mena Brentford. Ĩla ĩndĩ Man U maimosiwe nĩmeũtheeanga. Ĩto no metheesya. Matonya ũtheeanga. Mena ĩndĩ mwĩthikĩĩsya, ĩla ĩngĩ nĩ West Ham. Mena Newcastle, ala manasindie Man U 2-0 over the weekend. Aya, na Newcastle, by the way, nĩmaminie kũconfirm kana nĩmekwĩtha nthĩnĩ wa mathaũ ma UEFA Champions League mũsimu ũnĩũkĩte. Ĩsu ĩthaũkawa nĩ big men, UEFA Champions League. Ĩsu ĩthaũkawa wa kelĩ na wa katatũ. Lakini wa kana ĩndĩ nĩ UEFA Europa League. Ĩla yu mũsimu ũnĩũkĩte kwa ĩvinda ya mbee, nĩtũtonya kwona kĩlavu kya Liverpool, kĩlavu kya Chelsea, syĩ maũthoka nthĩnĩ wa UEFA Champions League, na bado nthĩnĩ wa UEFA Europa League. Aha. Unless twasinda Champions League. Nũkĩte nona ngalĩ yandĩkĩtwe church van. Church van.